Patrz się usunie z tej drogi. Dlaczego? I ty! Kurwa, ja cię nie poznał. Ja cię nie poznał. No, ten bundur zmienia człowieka. Nic, bawia się dalej. Bawia na ryncie. Żeby musiał robić. Co trzeba robić? No, teraz masz, że tak powiem, bardziej już więcej czasu na to. Więcej czasu, więcej ten. No i mają pewne się do tego tak. No, jest. Ja. Jeszcze do konta bankowego. Będę wszystko. Konto bankowe nie takie proste, jak myśmy tutaj. Za konto bankowe. Do partii politycznych. Partii politycznych nie prowadzą konta. Czemu? No ale wiesz co? Widzą cię się rozbiegł. Czyli tak. Autonomia to jest zawsze przyciąg tysięcy. Autonomia to jest mniejsza eliminacja z tego regionu. To jest więcej węgli naszego regionu. Nasze problemy będziemy rozwiązywać naszym węglem, a nie, że Warszawa nie powie, że tym problem sobie rozwiążecie, a tam tego nie ma na partii nie mamy, to to sami wiemy, bo my poradzimy! Słuchajcie, założyli mi Śląską Partię Regionalną. Założyli mi, bo to też jest sposób na to, że przy warunkach możemy coś zmienić. Z którym tego poradzimy, rejestrować się sami chcemy. Słuchajcie, a to pięknie jest z wiechu widzieć, ta nasza Śląsko największa pana, ile ma 100 metrów. To pięknie widać was wszystkich. Coś tam na 15 tak na was czterowo, nie na wszystkich, ale czterowo się dokładnie. No właśnie, przepraszam, wiecie, się sami musieli przeprosić, sami zrozumieli, bo musimy, zaczął teraz, to jest piękne. 12 razy wyleźli mi, 12 razy nam się udało. Na Warszawie ekonomii! Łączaj droga! Łączaj droga! Łączaj droga! Łączaj droga! Łączaj droga! Ale słuchajcie, ja już powoli muszę iść tam do góry. Teraz albo będzie trochę więcej jeszcze, ale wszyscy jeszcze zawolony.
kapla. A chcecie mieć zdjęcie? Ale na pewno, teraz więcej getu Weszewska, a kto jak to my Co? Odwróć się, żebyś był, jakie zdjęcie zrobić. Nie, ty mi zrób tak. Tak, żeby było... Ja film robię. Ale mamy nadzieję, że w tym będzie Małopolska, Wielkopolska, Pomorze, Kaszubiu. Nie wszystko w Polsce mające na Katalonii, bo innego zajął swoich ludzi i swoje problemy, a nie Warszawa.